Hello, Mising régam, appíng kumríksula silo, ino ta notun video sopé nolum kumríksudung. Ngolu supak sé picnic place, Arunachal, Kurung Kumey district. Okka abu soda. So, main abung mane bottén abung émdak buk. Abu sé ngolu Okhom lopé mane villain dung sé abu sé. Ekdom, aro so aja ho Google kapo:pé, nolum sin léngkanpo:pé, édíko jega sé kapo:ro. Ngolu bikek sopé nam dé CM silo Chief Minister gíyémnak so abung sé kéra so picnic place dung. Émpidom ngolu sin gímín gída, ngolum gíbota. Émpido aja ho jega so ngo video mol dekuai po:pé nung. Émpido ílíng sariuphale ílíng. Sariuphale pahar. Aru supak ngo back camera ro nolum léngkan ajoko mane short ko nolum dekuaipé. Ngo back video dé aru nolum kaponé jega ko na dekuaipé video monam bikek. Back camera ngo léngkan. Sariuphale kintu pahar porbot, pahar, bridge tu. Aru sonto kabu picnic place, so mane Chief Minister bulu, bulum dekuai non abu sok koi. Ali Ligang to bulu ké ségom yokum patida. Chief Minister gíyémna, bulu ké pahar area so kéra so yokum patinam nenganga bulu ké tani yokum sini. Aru sariuphale sé police sulice rakkiyamna dung. Chief Minister gíyémna jega so Arunachal Kurung Kumey district. Pema Khandu Yokum Yola Celebration Committee 19 Yoping. Appí sé botténé bulu ké tani sé Chief Guest Shri Pema Khandu, Tada Mangku. Appí botténé tani sé visit kapé gíyé so. Aru sokké léngkan sokké gíla bulu bolo picnic place. Bulu bolo pé gíla. Supak Pema Khandu sir bí gímada. Bulu ké side pé nijan na. Bulu gíla. Pahar, pahar, last Sangur. Minister dé gímílo urpong kura mane somoi ni bulu. Rong ajak dekuainam sesta to. Silok short pé video sém dolu eta duta ako dekuai ta. Odokké ngo bikik video mokap gumo. Buluk CM ké gubotak démpé ngolum, buluk ohai nam lagé video. Silok video sém sok golong manu. Next video ngoluk bonai kapé guma. Itu émdagom nolu short pé dekuai nam sesta tang. Lu akoné aima pé mama pé kabila akon lo pé share.